Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out por su canal norte hunto cu nos, nos amigo Ricardo Ellich di WKA aki na Aruba, cu lo bay presenta un bonita programa muy pronto. Na nos bay Time Out cortico asina que nos bin back, nos ta conversando cu Ricardo Ellich. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta ku señor Ricardo Ellich. Ricardo, bon tardi. Bon tardi, Lopez. Bon tardi, publico. Bon tardi, televidentenan. Pues, hermano, konta nos kon bo a hinka e aktividat aki den otro. Well, honestamente, ya, e ta trabounan ku nos ta bezig andando no di awo kaba, pero den dianan di lunanan kaba, fe ora e ultimo evento ku a sosede dia 30 di mart, Ya caba e mesun anochi caba nos ta informa diferente paisnan cu nos ta tin nos siguiente cual ta 27 di juli. E fiainan nos a cuminsa traha cu e atletanan pero loke mi kier a bisa di awo caba danki na tur e coachnan cu a haci esaki posibel pasobra sin e coachnan e evento aki no ta bay y anan tin cu prepara nan atleta core esey. E plan tabata pa competi contra Aruba versus US pero esey lastimamente no a sosode. US ta tin WKA tabatin tin un evento masha grandi mundial na Engeland, UJK. Dus na WK, WKA ta tin un evento masha grandi na Engeland y cu mas cu 600 participantenan, dus e ta ta algo hopi grandi. El a bay super bon y e no a luck pa pone Aruba contra US. Pero dia 27 di juli tambe tin un competencia grandi na US, dus nos a dicidi cu via ayuda di WKA nos a forma e grupo diferente paisnan pa lukt esaki mas mihor posibel pa nos atletanan aki na Aruba. Wak, pa cada evento di WKA bo mester tin autorisacion di nan, corecto? Wel, esei ta algo cu nos ta cu nan ya bayendo pa casi 13 aña caba hunto cu nan caba. E sa ta gewoon a nos autorisacion, WK Aruba ta autorisacion, a nan mag di haci eventonan gewoon na Aruba, den Caribe, dus nos tin full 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 green light. Pero, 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 pero pa bo haci el, bo tin, bo mester haya autorisacion di e federacion madre. Pero esei mi ta bisa, a nos caba ta autorisacion fe madre moederland, nos a haya e caba, nos no mester bay puntra cada biaha, nos Ah, djis ok, gewoon ok. organisa y e ta bay automaticamente. Ok, dus bo tin un nomber caba crea y den nan. Yes, correctamente, Ok. Lopez. Awo, cuanto pelea ta bay tin e dia anochi, dia 27? Well, actualmente Lopez, e mester ta tin 18 pelea. Colo? Pero door, si, door di X motivo un par di nan cay afo y lastimamente nos mini event cual ta Kiera Suarez, o Kiara mi ta menciona e nomber pero eigenlijk juffrouw Suarez, e mester a competi y siman pasa mi haya un carta cu e ta malo, dus el a worde lecciona, dus e no por competi pa protege y defende su faha. Ok. Y ya. Esei loke a pasa ku e mester a hasi ful un kambio den e fight card i saki loke a resultá ku nos tin pa awor aki. Nos tin un total di dieskuater pa diesdos pelea pa e dia di bintishete di yüli. Kuantu hende, bo tin e nòmbernan di e muchanan di Aruba? Wèl, tur e nòmbernan ta skibí den e poster, dus mi por menshon'é si bo ta di akuerdo ku mi, mi ta tuma mi tempu pa wak e poster i mi menshon'é. Sigur, sigur. E ta importante pa nos sa. Alright. Dus e ora nos ta gewoon nos ta kuminsá ku nos tin Arjen del Amor ku ta bai kontra Adrian Cruz. E ta un ex polis su yu ta bai kompetí. Nos tin JD Koklutsi ku ta bai kontra Chi Durham, esei ta Bermudas. Nos tin Arvin Soloney, un bon boxeador di nos cu al fin ta subi ring cu WKA, contra Cole Duran, Bermudas. Nos tin nos famoso Giandro Castellano, Castellano? No, Giandro Castnella, cu lo competi contra Canada, AJ Aroma. Nos tin nos main title cua ta Brian Howell contra Esteban Guapspa Duque, Colombia. Nos tin Da Silva Marcos, Surinam contra Cristian Diaz, Colombia. Nos tin Kendrick Aguero, Aruba, contra Jose Reyes, Aruba Jefferson Gym, kende ta My Fitness Santa Cruz. Nos tin Kram Silviana Surinam kontra Tatiana Segura e ta Colombia. Nos tin Michael Noel WK Aruba kontra Zaik Orman Miliar Academy. Den otro sekshon nos tin ya Diego Sommer a kai afó lastimamente mester a biaha ku su famia dus e planesnan di kompetí no a kai na un agrado di tur dus e no lo kompetí. Pero nos tin Kendrick Villamizar Milliard kontra Dwayne Luiden Stacey Tai Fit, Jose Castrillo kontra Mike Wolf Stacey Tai Fit i nos tin Tohami Gilami esei ta Kinetic Alliance kontra Dwayne Kemp Stacey Tai Fit. Esei ta e kompetishonnan lo kompetí e anochi ei. Televidente a nos un time out kortico asina ke nos bin bek nos tin mas ku Ricardo Elech. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Ricardo Ellich di, di WKA aki na Aruba. Uh, Ricardo, eh, referee, tabay tin referee, mi ta imagina mi, pero tabay tin referee internacional of referee di Aruba? No, e referee di Aruba, um, nan lo tin bon, nan lo ta bon prepara. Um, lastimamente door di e cambio di fight card a bin cierto conan cu um, e dos refereenan internacional no no luck pa bin Aruba. Y nos tin cu traha cu loke nos tin. Actualmente nos ta upgrade, nos ta bezig afo cu WKA y keremi nos ta prepara pa e evento aki cu ta bay bin. Ey, na unda e evento aki lo tuma lugar y kico ta cobra? E evento lo tuma lugar na Club Caiquetio y nos lo cobra general 30 florin y ringside 65 florin guys. Dus e no ta nada, e ta algo chikito, e ta djis gewoon pa cubri gastonan y mas tanto mi ta hacié, nos ta hacié pa e atletanan bay dilanti, nos atleta, nos tin atletanan cu ta hobi, hoben y pa bay pusha nan pasobra nan tin hopi talento, Aruba tin talento y nos tin cu bay dilanti cu nos muchanan. Wow. Ta intencion pa sigui cu evento aki cada aña? Wel, actualmente nos a haci evento dos dos bes pa aña. Si Dios duna nos salud, nos por a hacié tres bes pa aña, cual nos mantene nos atletanan riba un nivel mas halto. Nos lo tin ranking tambe, dus ya ranking a cuminsa caba. E opening a wordo habri na WKA e luna cu a pasa ey, na juni. Ta un evento grandi y feinan nos a bay cuminsa ya pone tur hende na lugar. Dus soon, soon, soon bo lo scucha Aruba ta den ranking WKA tal tal pues. Cuanto mucha nos tin cu ta cay bou di WKA awor aki na Aruba? Wel, na Aruba nos tin un cantidad, nos tin basa, vooral e scolnan di nos atletanan Ceci Thai Fit, Milyar Academy, nos tin Jeff Net, Jefferson Net Boxing Gym, y nos tin My Fit di Santa Cruz. Dus nan ta bay poco a poco, so nan tin tambe Kinetic cu a cuminsa cu nos y esey nos ta hopi contento di ta cune, Kinetic Alliance cu ta join nos y ya, WK ta pa tur atleta cu kier dun mee cu nos y al ta not cost. Cual ta nos top atleta? Awor aki nos tin, ya, un di nos top atleta taba mevrouw Suarez di Miel Academy, pero nos tin tambe Stacy Thai Fit, cu tin bon atletanan cu ta bay competi cu nos, cua ta un di nan cua ta Brian Howell, e ta e main event di nos evento awor aki. Y nos tin otro partner cu a cuminsa atrobe, dus e racha tin cu bay door y e ta bay dilanti. Nos tin Ariane Lamour, Ariane Lamour, cu a ta bayendo dilanti caba el a cuminsa crece. Nos tin Giandro Castellana, Castellana, mi ta broke e nomber ey, sorry televidente, pero mi no ta bon den nomber. Tambe e guy ey, mi ta kere cu nan futuro ta habri cu nos. No cu nos so, pero nan por competi otro paisnan of otro asociacionnan cu mas por competi, e lo ta mas miho pa nos atletanan haya mas experiencia y bay dilanti pa nos futuro Aruba y pa no pa nos pero pa nan mes den futuro cu nan por yega masha leu cu unda nan por. Tin un ranking den WKA? Ya, corectamente. Ranking WKA a bay oficial luna pasa. Esey a sucede den e World Kickboxing Association na UK, na Engeland. London. Nos tin hende riba nan? Lastimamente nos a wòrdu invitá tur ora, pero nos no tin hende pa manda. Òf por un ora nos a bai manda un hende, no esaki no por, no esaki. Dus eigenlijk awoki nos ta kriando e bond full pa otro aña nan bai kompetí ku WKA mundialmente. Wow, esei ta un stap basta grandi. Sí, korektamente. Wow, kiko kiko bo mes ta expect? Wel, nos ta, nos ta kla, nos ta bayendo manera nos por, Claret. I e doel ta atrobe pa trese nos muchanan dilanti. Dus nos tin hopi talento na Aruba i nos por hasi loke nos kier hasi den futuro si nos kier. Dus si nos kier, nos por bai dilanti, pero e tin ku bini nos parti tambe. Anos, ami persona, ta nos, ta einan pa Pusha e atleta ku e ayuda di e coachnan pa pusha e atleta dilanti pa nos tin un mehor futuro pa e nos muchanan ku ta kompetí. Kiko ta e main ingredient di WKA? E main ingredient di WKA ta pa lanta nos muchanan pa den futuro nan bira pro den diferente ringla, dus den bokseo, den MMA, den Muay Thai, den kickboxing, judo, den grappling, dus nos ta all around y a nos ta focus mas tanto hopi den standing, dus striking, pero si den futuro bo kier cambia o bo ta haci ambos of tur den bo ta haci esai no ta problema. Actualmente nos ta tin un hende cu mester a bay afo aña pasa pa seleccion na pa train un luna na WKA pero esei no a sosode. E atleta no a competi, dus e mester a competi eigenlijk pa un titulo, pero lastimamente no a competi. E titulo ei lo yud'e pa bai train na WKA y feinan nan ta tin un sorpresa cu e sorpresa tabata ta pa bai train cu e UFC un siman largo cu tur e bringadornan grandi pero Lastimamente esei no a leuk Claret y ya, mi ta contento den un manera cu ya, pa otro biaha cu nos mester ta mas atento. Mende? Nos mester ta mas atento loke ta pasando alrededor di nos. Televidente, wow, nos a haya basta informacion di WKA awe tardi di nos amigo Ricardo Illich. Dia 27 tin evento grandi cu ta bay tuma lugar na Caiquetio. Unda ku bai tin dieskuater pa diesdos pa dieskuater pelea ya programá i ta primintí di bira sumamente grandi. Hermano, djakinan nos kier a felisitá bo pa loke bo ta hasiendo. Hopi éksito pa dia 27 di yüli na Caiquetio i despues di esei laga nos sa pasobra ku Time Out ei pa bosonan. Thank you.